Wahlala wathula nje sikhonza inkosi wahlala wathula sikhonza inkosi wahlala wathula sikhonza inkosi chapter 6 kakulengoma kudala esithi zalwane saphila emoyeni Mantabe kubake banjene ngizalisebenza lokuzenzela ngaphambili okubalulekileyo ndisindisiwe amen ngenyanga ngizombona Yesu praise God ngithathe ithuba ndibonise umphathi inkonzo uprograms wakho siphethe inkonzo nkulu kangaka amen together ne worship team amen malibonke igama lenkosi ehlabelela kamnandi kangaka namhlanje amen ndibuyise bonke abefundisi abakhona amen ibishop zonke abefundisi ngokwehlalo zabo amen ngokukhethekileyo ngibuyise umfundisi wenu oyena okhokhele utata nomama amen haleluya okwanguye oye ophethe lo msebenzi balonke igama lenkosi ke kwakukhetheka ke ba mayibe ndinothetha namhlanje hayi ngoba ndingumshumayeli ongcono kunamanye amen haleluya ngumusa nje kaThixo praise God bebeno bakhona abantu abanoma bathethe betere amen kodwa nje inceba kaThixo ndibe phakathi amen ndibuse bonke ke utata abakhulu balapha elalini bonke inkokheli ezikhona amabandla khoyo ndibona nebaptist amen sosiyo makahlonza nazi zilapha amen haleluya sibusa onke amabandla akhona amen namhlanje ke sihlanganiswe yile family amen ngoba amagama enkonzo no don't worry nceke ungakhubeki ngoba amagama enkonzo ehlukene kodwa sizohlangana ngale family sizolila nayo amen andifuthi axesha kwangcwele sizojonga kwincwadi yeJudges chapter number 6 uverse 1 amen sithandaze kulamazwi ndicela ningangisizeli yithi kusecanga ukuthi umvusi cela ngamsizeli amen chapter 6 verse 1 sithandaze praise God what yabagwebi chapter number 6 uverse 1 iverse 1 istoko uGidiyoni namamidiyani amen verse 1 ke kaloku onyana bakaSirayeli benza ububi emehlweni kaYehova wabanikela uYehova esandleni samamidiyani iminyaka esixhenxe verse 2 isandla samamidiyani saba namandla phezu kwamaSirayeli onyana bakaSirayeli bazilungisela imigonqo esezintabeni
nemiqolomba neemboniselo ngenxa yamaMidiyani. Kuvala amehlo uthandaze. Baba siyabonga ngalizwi lakho Nkosi kakhulu, siyathandaza. Siza phambi kwakho sikunika lonke udumo, sikunika yonke imbeko, bawo namandla. Thetha ke Nkosi ngalizwi lakho. Thank you. Give you the praise, the glory in the mighty name of Jesus. Amen. Hallelujah. Praise God. Mandingene kule vele ncwadi sandifunda malibonke igama lenkosi. Amen. Sizobelana ilizwi lenkosi namhlanje emva koko sigoduke. Praise God. Sifunda kwincwadi ke yabagwebi malibonke igama lenkosi. Ekwincwadi endala Old Testament enye encwadi ke ezikhoyo ngoba iBhayibhile yona izincwadi eziqokeleleneyo ziyi-66. Praise God. So le ncwadi sifunda kuyo enye yezo ncwadi ziyi-66 ikwi-Old Testament, ncwadi endala. Amen. Ngoba sinencwadi eziyi-12 ezichaza ngehistory ngembali. So incwadi ke le abagwebi enye echazayo ngembali. Amen. Ngoba iBhayibhile le ayiyona into abelungu, ayonto yabelungu. Bangatsho abantu bathi asifuni uyiva into abelungu, ayonto yabelungu. iBhayibhile ingumyalezo osuka kuThixo osiye ebantwini. Amen. And umnye umbhali weBhayibhile nguThixo akekho omnye umuntu. Praise God. Minyaka 1600 ethatha ukubhalwa kweBhayibhile uThixo ethatha amadoda ayi-40 yonke lento kuyenza inzame kubuyisela umuntu ebuntwini bakhe. Hallelujah. Basijonga ke i-Old Testament lena iyincwadi ingumnqophiso ngoba igama lithi Testament lithetha covenant which ukuthi ngumnqophiso. Now iBhayibhile idivayidwe kabili, sinayo i-Old Testament sinayo i-New Testament. Now i-Old Testament ke yona isixelela ngembali ngehistory yesizwe sakaJuda futhi nomnqophiso wenze entabeni yeSinayi. Hallelujah. Ngoba siyijonga kabuhle uThixo uzama inzame ngoba icebo lokumuntu abuyele kuThixo kudala labasengqondweni kaThixo. Hallelujah. Now apha kwincwadi yaJudges sayiqalayo siva uJoshua esifa, but asiva umuntu ozobambela emva koJoshua. Kodwa besivile kaMoses kwavela uJoshua. Kahle kahle incwadi apho siva inkathazo ngabantwana bakaThixo. Praise God. Apho beqhelene yade lento kona uThixo yayisisiqhelo apha kubo. Hallelujah. Now ka sifika kuchapter number 6 siva bethinjiwe basibhaqa besengxakini behlaseni. Hallelujah. Bebehangwela utshaba ithi iBhayibhile saba namandla isandla sotshaba phezu kwabo. Ngoba kunamaxesha xa simka kuThixo sivumela isandla sotshaba sibe namandla phezu kwethu. Nkosi yami. Basiqala uchapter number 6 siva inkathazo. Abantu abahamba noThixo bafumana isandla sotshaba. Abantu abakhonza uThixo owavula ulwandle olubomvu baphethwe sisandla sotshaba. Ngoba uThixo akamshiyi umuntu wakhe. Ufuna sibambe lokho. Ungase nasemthandazweni umbuzo uba uThixo uphi. uThixo akabashiyi abantu bakhe kodwa sithi abashiyi uThixo. Praise God. Ngoba iqala kuthi isandla sakaThixo imisotshaba saba phezu kwabo. Amen. Babalekela ke isizwe sikaThixo sayezintabeni ngoba xa ungenaThixo ubaleka ungalekwanga. Ngoba unaThixo. Amen. Abantu abakwazi ulala ebusuku sebefake ibhadle emnyango. Ingxaki kukungabikho koThixo. Malibonke igama lenkosi. Basebenzisa inzame zokuziprotecta ngoba besoyika uvalo olubalukhulu. Why akekho uThixo. Inkosi ukuphila ngaphandle kaThixo. Amen. iBhayibhile yami ithi ndiyamthanda uverse number 6. Amen. Ngoba ithi ke xa behlaselwayo lufika utshaba luthatha yonke into
luchithe ludilize yonke into lithathe nentwana bebenayo. Ithi iBhayibhile kuverse number 6 wabhitha uIsrael. Hallelujah. Ngoba uSathane akakuyeke ngakhukhuzana. Ngoba xa ungena Yesu uSathane uyakukhukhuza. Akakuyeki ungabhitshanga. Hallelujah. Babuzana abamelwane kwenze njani? Kanti uIsrael uyahlaselwa. Kunabantu esingababazingaki zabo kodwa sibona ngoluzi wethu ukuthi kukhona ingane. Amen. Abhitshwa Israel. Ubhitshwa isizwe esazana noThixo. Sabhitshwa ngoba xa umlibala uThixo uSathane udlala imhlabelelo kubani ongavuma. uSathane adlale ngaye amenze ibhola athi ophendulayo mina ngeke. Ngoba xa sekubambile uSathane akakufuni ufile ungena Thixo. Abhitshwa Israel. Amen. Bantu abathanda xa ebhitshwa uIsrael wayazi indawo yokubaleka. Amen. Hallelujah. Ithi bakhala onyana bakaThixo. Bakhala ngenxa yemeko abajongene nayo. Mayibonge inkosi. Mhlawumbe nisekwelikhaya bayazibuza yintoni yenzeka ibhokisi zimbini. Kodwa isolution bayibona ayivele ekuthetheni, ayivele ekukhaleni, kodwa ivele xa siphakamisa amehlo sikhangele kwimbali. Ngokugqibelela isakholo lethu ngoba impendulo zethu azikho kubantu bomhlaba, ngoba impendulo zethu azikho kwifemeli, sifumaneka kongabonwayo. Hallelujah. Bakhala. Yazi indawo yokukhalela. Amen. Ngitsho nabo benkonzo ungakhala kubo bakuhlebe ngoba ukhala endaweni erongo. Yiba ne-ankile, yiba nedwala, yiba nendawo yokuzimela. Noba bonile kodwa bakhumbula kunengqondo yethu. Hallelujah. Ubulihlathi lo Thixo. Amen. Ndiyabathanda yesibonile kodwa bayabakhumbula indawo abasithela kuyo. Yabani kwamaxesha xa kuchithwa ngisathana ukhumbula indawo obaleka kuyo, ukhumbula indawo olanda amandla kuyo, ngoba amandla ethu siwalanda ngenhla. Awaveli kwabaphansi avela kwabaphezulu. Amen. Ngoba isikhalo siyamshukumisa uThixo. Hallelujah. Ndike ndabona uPenina eqhukunqwana akandive ekhalwana kodwa kuthe wokhala. Amen. Isikhalo sampushe le-altar. Yemani kukhona ingxaki uSathane ethi usiyasinezela kanti akayazi usiphushela to the altar. Usisondeze e-altar ngexesha kuyasikhipha we are coming close to our God. Endisathi kule family akukapheli ingane but uSathane bethi usiyagqiba kanti uThixo ucala a new chapter. You are coming close to your altar. Amen. Ukuba bengekho uPenina ngengasini i-altar. Kwamaxesha izinto uzibona ingathi uThixo ukushiyile kanti uThixo usebenzisa ingxaki ukusondeza thina kwi-altar. uThixo akafani nabantu. Ithi iBhayibhile iingcinga zakhe ziziphakamele zethu, indlela zakhe azaziyo. Ngeli xesha ingathi siyaphela siphelela ngamandla, kule xesha siphakanyiswa. Siyaphakanyiswa. Amen. Bakhala. Amen. Yazi xa bekhalayo wothuka uThixo. Amen. Wena abantu abalapha entendeni xa bethandaza uyethuka uThixo ngoba bathandaza xa kunzima. Njengala ngoma kaBrenda athi hayi baby ndithandaza xa kusilele. Amen. Sometimes God uses problems because uyakhumbula emthandazweni. Kodwa namhlanje sizovusa amakholwa angazopushwa zingxaki ukuze i-altar yabo ngoba i-altar sihlangana namazulu, ngoba i-altar sibasa umlilo wethu. Andithi venjini ngoba i-altar sidonsa amadlelo. Siyadeleleka xa sibona abantu. Abanye abajongile babona lentwanana kodwa ungabe ungayiboni intwanana kune-altar engamandla ingaphezulu kwe-altar abathakathe bangathakatha abathakathayo but the altar sinayo is greater than the altar yochaba.
izingxaki ziyasipromote. Nkosi yami. Amen. Ngenye ixesha vumela uSatana akuchize ngoba usingxaki zakho ziyaprofeta ngathi ukuthi khona i-new chapter ezoqalwa ngobomi bakho. Xa ngathi uyehlela udonse emadolweni man vuka ukwehla ngoba xa uhlayo uzondiza njengeplay ehlayo siyaphakanyisa. Phakanyisa u-Israyeli uJehova belihlekisa nithi bajonge besibasindisile, jonga bebabhujele besibasindisile, jonga balahlele isele besibasindisile. Esando sakhumbula i-altar, sakhumbula i-altar, sakhumbula indawo yobalekela. Nathi sinedwala lamadwala, sinedwala elinguJesu, sinedwala bangaphakathi abaphakathayo ngebuphakathi sifihle edwaleni. Ngiyathimba noma kungathimba esandleni somusa. Yazi indawo yobalekela. Praise God. Ithi makhelwane yazi indawo yobalekela. Thank you, Jesus. Amen. Ithi athi njengantombi zaseJerusalem ithi Yesu ntombi zaseJerusalem angikhalela kusho ukuthi ku-specialist zokukhala Nkosi yami. ziphiwe. Amen. Amen. Khona abantu abagifted ekukhaleni ungekambaliseli nengqaphile zihle nje ugifted. Aqombe isisithukutheze senzabo ntombi zaseJerusalem singikhalela. Amen. Bakhala ngoba ngelinye ixesha amazwi akho ayusebenza. Nkosi yami. Udinga nje inyembezi ngoba inyembezi yi-language kuthi. Amen. Okay mangiphinde ngibuye mhlamba ngiva uhleli ubona uHana ethandaza but uHana ngenxa yenhlungu waphelelwa ngamazwi. Ithi iBhayibhile uyathandaza but ayivakali into ayithandazayo. Wabhaqa uba u-Eli lo inoba khona iselo esincilayo esiseleyo kanti uprofeti into ezokwenzeka kwi-upper room because kwi-upper room babethe bebukele belinde the promise. Ababebukele bathi aba bancike ngoba xa isehlile umoyingcwele awumayindi i-makeup yakho. Xa isehlile umoyingcwele awunandaba nesidima sakho. Le nto iyasingcwalisa siba ngamageza siyaphambana. Xa yehlile izinto ziyaguquka. Xa yehlile indlela ibivaliwe iyavuleka. Sabona incwadi yezenzo ifika kwi-Old Testament. Wathi uNqile wathi hayi Nkosi yami ngenziwa yinto elibushe i-altar andisafuni nje. Now I want my baby. I want to testify. Yabona ngasasingena-altar ngithatha lo ofungile lapha eChalumna kwatela khaya lindawo eyatonye mama umntana ushaye drugs mama ndicela uke ndivathele i-altar uzobona i-testimony yakho ngoba i-altara ziyajika izinto ngoba i-altara ziyaguquka izinto. Ngoba nobu-Eli engasivi isikhalo besingayi kuye kakade. Wakho abantu abafuna enkonzweni bafuna uku-understanda kuba bona abantu becawa babhorayo kombe yohandikrhuquka abantu bale nkonzo yam bafuna ndiwa aba-understand intlungu yam. Intlungu yam ayizuphendulwa ngabo noba beyazi abayazi into entlayo. Mna ndisafuna ii-competitions but I want my son. Ndifuna uzala kwesikamoya kudala ndibabukele bengqina besenzela izinto. My time is coming.
awunandaba uba ubani uthini Amen. ngoba uzoyibhuda Amen. ngoba sifuna igama likaPenini altar Amen. uba igama likaPenini sesamlonyeni uzoyibhuda impilo yakho ngoba mhlawumbe bethandaza uthixo angamboni uthe wothi inkosi ndinikeza unyaka ngizombuyisela kuwe wathi uthixo ilanguage yabantu abakholwayo abantu abangenandaba umhlaba luthini kodwa banendaba ngeplani yobomi babo malibonke igama lenkosi abathi he make a way where there is no way indlela namhlanje Chalumna ebezivalekile ziyavuleka ngegama likaJesu asinandaba nokuthakathakathwa siphethwe insimbi esezinye insimbi siphethwe alpha yebo nome khala xa uhlaselwa yekuphelana nabantu abantu bacela altar amen yadiva yakubaphendula mamelwane yeke nabadakisa igama lakho baqhubeke ngoba i-altar izoqesha abo badakisa igama lakho baphinde balihline it's called the altar will fix your life ungazimisi phambi kwababo kuku yekela i-altar yenza umsebenzi ngoba uphelile behlekisa uthetha isikwana ndingula asafa ngopenina kunabantu ezophela ichapter yabo asezele kwamoya abanye abantu bacinywa iprogress ebomini babo abanye abantu ngoba xa banika attention awubheki phambili Nkosi yami. nimvile haya nimvanga utshotsho lo mane kwekwa kwi-status uzogula mdelete delete into angafuni kufoni yakho ayisosono khupha umntu lo ngoba uyambona masikwekwa wena uzofa umnini ayisosono ubhlokha umuntu makolo uyabhlokha umuntu kaloku amen ubona ba yabona phakathi enkonzweni siyabona ba enkonzweni wonke umuntu oze enkonzweni abaqaba bazabayazi abo mamchurch night la utsho kuyo ndithi uba laa nto exist enkonzweni iphelile ndiyakhupha apha efowunini ndenzela xa ndijayiva ungathi ndigezela wena kuba bendibukile ngoba omnye uzothi abasadika befundisi ndingayazi noba ngowuphi lo mfundisi ngoba ndinengxaki into ebihlanganisa iphelile yazi into xa iphelile ibinihlanganisile ungaqhubekeki nento ephelileyo amen abanye bafa ngoba baqhubekeka nobutshomi into eseyingekho enihlanganisayo ebazalwane hlanganiswe ngomlezo naligazi likayesu ongasathethi le ndiyithethayo makaphume ekaleni ngoba hlanganiswe ngumnqamlezo naligazi likayesu Thank you, Jesus. ithi ibhayibhile The name of Jesus. ayihlayo uthixo wathumela umprofeti Right. zimbini into zithunywe nguthixo ngumprofeti nengelosi Right. make siyijonge ke le nto Nkosi yami. uthumela umprofeti amen phambi koba athumela ingelosi iyayothina mprofeti kwakhona iprofetess ekuthiwa nguDebora Right. but asivi igama lalo mprofeti ngoba babengabaprofeti asibafayo phaa but asimva omnye umprofeti wanga akachazwanga asiyazi ke ungazenza uSuperman nawo uyazi ayibhalwanga amen so ibuze zonke afika phaa bayangibana umprofeti omthumela no uthunyelwa la mprofeti hayi uzothi bakhalila ndithi naw xa uthandazile kuthixo ulindele positive impendulo ube positive anjalo but lo mprofeti akafana nabantu bathandayo akafikanga wazothi you are going to the next level ndikubona esipili netumata yakho phaa ikhabhathi akayithetha loo nto ufike ezobavubuka because a real prophet must see a problem kuwe once ufane umbona upromota kodwa unathixo is a wrong prophet because fanele iqale ibuyisele kuthixo this prophet zange ibacele ngemention yemoto yathi nina nikinisukile kuthixo you must go back to god ngoba ungathandaza xa usukile akazukuva umthandazo wakho you must repent before you pray akunabantu abambekela ilist uthixo bathi kunje ekhaya umntanam wathi but uthixo naye uyelist yakhe uba lo mntu akafuni uguquka uyazifuna iintsikelelo zam uyayifuna impendulo uyafuna ntshintsha ubomi bakhe kodwa
ngoba mna andifuni. Yami. Nkosi yami. Problem esinayo bonke abantu bangena enkonzweni ngoba befuna ukuphumelela. Bambalwa bangena enkonzweni bathi ngifuna uthika impumelelo ngibambe endleleni. Amen. Ithi iBhayibhile funani kani ubukumkani bukaThixo. Ezazinto asizosikhangela, but blessing are going to look for those who have Jesus. AbanaJesu bayimagnet, imali izozela ngoba igolide nesilvela eyakhe. Kunceda ntoni ususa ihlabathe ulahlekelwa ngumphefumlo wakho? Take Jesus. Hallelujah. Wathi ngama petrol ndithi zani nonke ngizonika into ezonika impumelelo. Abantu abanandaba bamfuna uThixo. But bafuna izinto. Ukhona umama uthi andani mama othi bafuna amandla. Siyenza apha emandleni. Amen. Ndiyayithanda siyenza apha emandleni ngoba kuqala imandla. Amen. Amandla alandela. Amen. Kukho into efanele yehle kulandela amandla. Amandla akhangela into ehlileyo. Wehlelwe yintoni mama? Ukhona enkonzweni neminyaka uba iminyaka wehlelwe yintoni? Abanye abanomyeni besenkonzweni baqhekeza iinkonzo baqabanisa ifemeli bahlebana bodwa. Yintoni ekwehleleyo mzalwane? Hlelwe yintoni? Ithi iBhayibhile xa ifika ke ngokwesibini sabaribhuka. Amen. Ngoba ngicela umxelise xa ngoba mhlezi ithi kanti uphuma kwakhe kumprofeti ithi umprofeti ongaxeleli inyani baguquka ayingokaThixo lowo. Amen. Ndiyayazi yakubinda lento mandiyiphinde ifane nesitishi apha esifubeni. Uba uya kumprofeti oxela uba go up and deep and down and left angaxeli baguquka uxolele isono ngoba uJesu wangaguquki taking a promotion nemo wathi guquka and repent. He was preaching repentance and repentance yacontinue yashunyaywa egameni lakhe. The real gospel is when a preacher stand ixelele that the kingdom of God is near. Repenta, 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 repenta. Esizinto engobathakathi ngoba sikuzo zenzeka ngoba uqabele noThixo. Nkosi yami. Khona abantu abasola abagqiko ngokubakho abantu omama abadala apha mhlawumbe umama wafumana ingozi ngoyinomehlo lithi kuthiwa uthakatha intombi yahle thakala bantu ngitsika because umuntu omama abantu bazonzakalela ufuna ukuthi kanti umuntu mamela bazalwane sizoya kuGidiyoni ngoba uGidiyoni naye une-problem. Awundivanga impendulo ifikile qha ifika umuntu one-problem. uGidiyoni uproblem yakhe ayilotshaba lwakhe ayizontsaba zakhe ayingobathakathi kodwa umthakathi kothakathi uthi uGidiyoni nguGidiyoni. Amen. Ngoba ingelosi ithi gokandile akaboni goka. Akukho abathakathi abathanga nogoka nguye akaboni goka. Vuma uThixo xa ekuphakamisa uphakame. Amen. Nkosi yami. My God. Now safika ngithi iBhayibhile kwafika ingelosi ifika uGidiyoni ebhunga lo. Right. Ngoba uzama uyifihla kuchaba. Kuchaba. Indlala bafumene. Amen. You know abantu abahlutha abathandaza njengabantu abanendlala. Yes. Ngicela umuntu ogqiba uKFC mina uyithandaza njengomuntu ongena KFC. Xa kho yonke into uyuleba lothandaza. Isusu asikulalisi. Hayi ulala xola mina. Yasoze. Ndisho mina ndivukana ngokuthi bandiyafuka nje ngivuze ngokuthi ndifika ndibiza bandisa ungqusho ndiyawumisa ngoba andikwazi ulala ndilambile. Amen. So ufihla lentwana nayo uyifihla kuchaba. Ithi iBhayibhile ifika ingelosi kayifunde icebo la verse siyathandaza. Amen. Yeah. Glory to God. I think verse number 14. Masiqale ku11. Yeah, chapter 6 verse 11. Unazi kwakwithi. Verse number 11. Kweza isithunywa sikaYehova sahlala phansi komoki obuse-Ofra kaYowashe umAbhiyezeri. Ke uGidiyoni unyana wakhe wayebhula ingqolowa esixovulelweni ukuze ayifihle kumaMidiyani. 12. Kwabonakala isithunywa sikaYehova kuye sathi kuye,
uyehova unawe gorhambini linobuhoti. Yabona xa uthixo ezoqala indaba zakho ufika sale phansi. Amen. Ngoba khona abantu abakhokha bafanele lo uyithela ushiya message joke kubona abantu uxelela into kha uyajuka engayahleka. Lokho yakakilingani manje wena ushipa sima indlela sizolungisa ubomi bakho ihlala phansi. Athi umhlabelelo kwahlalwa phansi ngoba kulungisa impilo kaGidon. Ithi iBhayibheli yathi gokhandini. Hey sizothe kule family standards. uThixo ubuke thina sibona ibhokisi ezimbini. uThixo ubona amagokha ngoba ngeke yenze kubagezelele ntinje. Uthatha amagokha ukuze alawo imeko ezinje noba inkanta kusugqitheka kodwa ipromise kuyaweleka kuyadlulela kuyaya ngaphesheya. uThixo akathatha amajoni ukushintsha isixeko. uthatha amadoda amane aneqhinga agulayo awundivala. Xa uThixo ezohlasela umhlaba akawathathi i-giants akathathi majoni. uthatha abantu abayi-4 abathi sihleleleni apha sizofela apha masuke siyexhabeni. uThixo uthatha abantu abaneqhenke abagulayo to chase the enemy. ungahambi ngabantu abaphavelayo nithi ubani wenza kwenzeke. uthatha kanye abantu badeleleyo nibojonita konke inophuma apha. uThixo athanda usebenzisa abo bantu abaphakamise afake into zakhe. ufika kuGidon. uGidon uchaza i-background yefamily athi gokhandini andinandaba ngefamily yakho noba liyahlupheka kodwa uligokha. ligokha. Hallelujah. ligokha semacango esiwa ngecala. Amen. baligokha sethini. Amen. Amen. ngoba uThixo akajonga izinto ngohlobo okujonga abantu. Hallelujah. uThixo akwazi ukuthi mna ndisisonka sobomi angasho uba ndiyikeki ngoba into esicinga ibhetere yekeki. akazithandi into ezibhetere ezinophavela ngawo. nosobeka ikeki nombhako apha bonke abantu bangayekekini kodwa uthi andiyikeki ndisisonka sobomi ngoba ikeki xa utya everyday iyakumosha ikho right but isonka usitya everyday. uThixo akazithandi into ezithanda ngabantu kodwa uthanda into ezingekho bhetere azenze bhetere. angasho ndiyi-Coca-Cola ndi-16 water athi ndingamanzi. akayichazi itwisa akayichazi ijusi. uthanda into ezidelelekileyo asebenzise uThixo ngoba banandaba ngezifuna ngabantu. athi ngenani esangweni elimxinwa balibonke igama lenkosi. Hallelujah. sizothandaza. Osiyami. funa senthandaza besomfundisweni sifika ubulingolo bethi Right. mandivale ngala 34 nceko. Amen. Ngizovala ngala 34. Right. Verse 34. Umoya kaYehova wangena kuGidon. athi uThixo kuye baninzi abantu. bamba akathi baninzi for wena uthi for me Nkosiyami. ngoba ayingozi ukwenza umsebenzi. Nkosiyami. wena oshumayela lapha ninganika usuko thathani Yesu ngoba ngiyiglavu. yena usisandla akusathethi ingqunge thetha yena. ningandiphakamisi mna kodwa sekuthetha yena. wangena iglavu uthi hayi phula abantu ithi kaphunguli kwashaya 10,000. kodwa imagine aba bantu bazolwa nabo 100,000 somkhosi but athi ngoku singa 32 uThixo athi abantu baninzi. ngathi kodwa uThixo ufuna usibulala ngesitayile ufuna usigodusa. iBhayibheli xa bephula wathi cela onke amagwala abuye umva. yazi abantu abayingozi kuwe ebomini bakho usonzisa abantu abangenakholo wena. that's why into zakho zingalungi. uthi ngathetha ubomi athi kodwa tshomi mani yiyeke yamkele. abantu abasobe befuna uwamkela imeko engekho right kanti ulwimi lethu liyadala. abantu abazobulala ngabantu abangamagwala. sifuna abantu abazaliswe ngumoya kaThixo bazothi come what may our God is good. wathi gxotha amagwala.
Ungazutshomane nomuntu nasenkonzweni ongena faith. Amen. Akomntu ubula ngamuntu ongena khoyo. Ifast iveki yonke afika azokuconfirm akwenza iopposition ngempendulo yakho sesifikile. Ingxaki yakho sometimes ayingoba abathakathi ngilotshomo wakho umshare zonke izinto ngoba kunezinto uthi kwaxela zona kanti akafuni ushare zezakho usafuna kuhlale kuwe ngoba abantu abashela zona abazuzi understand ngoba ilevel yakho seyiphezulu la. Ewe noma sometimes ngangumfundisi nomfundisi akakuthula kule ndawo yakusa kuthixo ngoba ingawumama umfundisi hayi ngoba evuthe enkonzweni kanti uzoyi-under sometimes kunezinto uthixo aziphethe ungasi-understandi ngoba uthixo before he answers your prayers akadingi your understanding kuthini u-understanda to understand to stand under you cannot put God under. uthixo athethe nawe uma nifuna uyosabela khona into ezingadinga abantu enkonzo yakho zidinga wena ne-altari bangapha ababanikile impendulo zabulawa ngabantu abashela kubo. uSathane ka iza kuwa kazothi nguSathane uzoza ekholwa ivutha nawe. The devil use abantu abathandaza nawe to destroy you. That's why you must learn to trust God alone. Bathanda abantu bona but trust God ngoba uyazi lokugithwa ngubana uyazi ngoba sekuhlanga ngoba sekuhlanga enkonzweni asekuhlanga esifemelini asekuhlanga emisebenzini sesidwenela kuJehova ophilayo. Asathembanga. Amen. Sathembanga. Yesu wami. Ujikelela abantu sekanga akawusathembi ngoku. Ngoku kufuneka abantu baqiniseke babambelela lapha kuYesu ngoba xa ubambelela kuYesu angeke kube khona okuthintayo ngoba impilo yakho ibiyelwe kuYesu. No, uthi xa kunika i-direction iyakwazi ulahleka ngoba uyathanda ushare. Athi uthixo enza le but uthanda ushare. Hey kukho umbono uthixo antshintshe wona ingaba uright inceka thixo athi hayi nokuyanqama ngoba ushare nabantu abayirongo. Zikhona into zakho. Amen. Ngoba after isithunywa sithele noGidon khange uGidon ahambe ethetha uthe proof. Amen. Proof to me uba nyani nguye wathi wait ngingapha njengoba ndinike lo wami. Zikhona into ofuna uthixo asipruvele xa singandininike nethu siyayibeka e-altara wathi ungahambi ngingapha ngoba ndifuna ukuza enkonzweni ngoba enkonzweni abanayo-understanda. Lindapha wanzokulinda wangena umoya kathixo wathi nala 10 ubunayo asayifuni waphinda wayiphungula baba yi-300 abantu abakwaziyo uhlangulisa. Why uthixo ephungula abantu? Kungoba akafuna uzukule ebantwini. Ngiyathandaza ngoku. Amen. Khawukhona ntombi uthandaza naye. Uthemba abantu nemali zakho nemfundo yakho. Nkosiyami. That's why ngalenzi ixesha. Amen. Amen. Lento ubangela uphakama ungafuna umamela uthixo zinto nazo. Amen. Yesu. Yakwazi into nazo zikukhuphe kuthixo. Amen. Bukamama. Ziyakwazi iblessings zakho zikulibalisa uthixo uphakamele nothixo. Nkosiyami. Sizothandaza. Lizothi na into obungozi kungoba awuyazi indawo yokubalekela. Uba unoyazi indawo right. Indawo yenu isafe emhlabeni isegameni likaYesu. Amen. Ethi iBhayibhile igama lakhe linqaba ende. Bonke amalungisa abalekela kulwasindi. Angiyazi bangapha abantu abangalaliyo apho kule lali mina ngiyazi nangoku abanye boyika njengoba ingasingaye kushumayela nomfundisi ngoba kunento engirhuthe endlini kunento esigulumayo ndizothi uba lothatha igama gama lamagama eloyikwa ngabathakathi eloyikwa zizifo loyikwa zimpundulo udinga igama unokushiyana elo gama. Amen. Bathandaza ngoba uthi igelo xa ifikayo yafika barebuka for ukuthi bathandaza. Amen. Amen. Bangona bathandaza yavela impendulo. Amen. Ngoba kwincwadi yezenzo chapter 12
ibandla liyathandaza uJames wabhubha wafa Nkosi yami. umpostoli oqala uMathaya Amen. amen Nkosi yami. and xa kufika kuPaul ithi iBhayibhile bathandaza ngoba khona amaxesha singayazi uba besithandazile but Thixo kutheni emkile uThixo wayazi ixesha likaJames liphelile ixesha ngoba azikho izinto ezibothusayo uThixo nexesha labo lelifikile lingamsoli uThixo ngoba sibhaqa iqabana naye indlela zikaThixo ngeke sizazi uyayazi uThixo angayivumeli into kanti unenjongo wavumela uJames wabulawa ibandla alathi izolo besithandazile wasoleka uJames asithandazi uPeter laqhubekela ngoba layazi indlela zasanguye umthandazo webandla zange ayokhulula uPetros umthandazo webandla wayokhulula ingelosi ingelosi yakhulula uPetros uPetros ulele kodwa uzobulawa ngomso ngoba xa sinethemba elinguYesu siyalala ezimekweni ezimbi masineke nyango sithandaza Hallelujah. Thank you.